Lengato no Ephesians so para bardo boterbia fuga ko jabu fuga nanam de ban kana ne wedi kan nam la leni dekra Aparaze jaragaro hallelujah Aparaze jaragaro hallelujah Vamos a cantar emocionar Vamos a cantar emocionar Vamos a echar nada y huecolga Vamos a echar nada y motina Aleluya Vamos a cantar emocionar Vamos a cantar emocionar Vamos a echar nada y motina Vamos a echar nada y motina Aleluya Vamos con nada wale mona Vamos con nada wale mona Vamos a contar chua volante Vamos a contar chua volante Aleluya Vamos con nada wale mona Vamos con nada wale mona Vamos a contar chua volante Vamos a contar chua volante Aleluya Vamos we warayanta emotendega Vamos we warayanta emotendega Vamos natana kanata chua chinaya Vamos natana kanata chua chinaya Aleluya Vamos we warayanta emotendega Vamos we warayanta emotendega Vamos natana kanata chua chinaya Vamos natana kanata chua chinaya Aleluya Vamos natraya nada wale movenga Vamos natraya nada wale movenga Vamos sizako nada iwe korka Vamos sizako nada iwe korka Setana tu soka ne mose manzo Setana tu soka ne mose manzo Hallelujah Vamos natraya nada wale movenga Vamos natraya nada wale movenga Vamos sizako nada iwe korka Vamos sizako nada iwe korka Setana tu soka ne mose manzo Setana tu soka ne mose manzo Hallelujah Setana tu soka ne mose manzo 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 Hallelujah Dilara ga garmanto wekura ton kunin di ya zumburkani suku weleban sita ce wekura ka manga mama ko terburudo Amo Paul wolo wene tingini di otite bobuasi ataye Yesu Krista tontono tomo popone ton konto apopone si apa abam balo na ye weno na ye azori ifisiani to abam ma ye balo na to Yesu Krista de awu mamato kuterbiyebele diko we didi teru Yesu Krista wopa abam zani di Izra wene zeni obiete to kuterbiyebato zulata we weteni wolonaye diteru Yesu Krista kuto debam nami di Yesu Krista tumu pe weswe debam selim
Oma togi osilao kunwani ofoge dibichara de wolaro tulmama na ye otilao kunyimto. Kuterbiye bana. Bobuani yelo banga data trato we togi Yesu wani mo okuri de bam. Sede taa jigi upongi oyigani yitusim tra. Kuterbiye benu. Ona jigi de bam sunu tumo owuri oki obubuani. Si opa de togi Yesu Krista wani diji obia. Mo obubunga na lage si oki koloto. Kuterbiye bardo. Kuntunwani we mangi si onezula la irani di ozani dim na yike munu yede bajigdon to. We kwe ozani dim kuntu opa dibam zera. Dibam na ye balo na mi di obusono Yesu tunwani. Kuterbiye barpe. Dina mi di do kuntutu ome otun jana bamu onwe di welira jini. Sikopa we sare di welira yam. Mu we zani dim na tini di bengte. Kuterbiye nana. Ye oma di ozeni di bam siko jagale. Ye opa di ne swa di bobondera lanirani. Kuterbiye no. Oma pa di lori ochiga kalu dem ne segito. Mu ona lage si oki koloto. Siko pa di lori we obo bunga mang yaja si o to Yesu wani mu ofoge won mama oki dani. Kuterbiye fuga. Onambong si manga kam ona lage to ne yiketi si opa o bobunga sini yake. Si won mama moki dani si Yesu Krista taye ti mama yutu. Kunaye tila wonu tim de tiga banga wonu tim mama de fuadudwa. Dinami di Yesu tunwani mo we kuri di bam sede taye onyem. Kuntumu ye kuluwe na mangi oki obubungani si oki opa di bam to. Oma ye wolo na pe si wonu. Mama seni tiki yiti togi obubungana lagte to. Kuterbiye fobele. Kuna ye de bambalo na mangi de jiri tina di Yesu Krista to. We de mkure de bam. Sede ta ye balo na wopa si onezula de ozani kemunukum mo. Kuterbiye fobato. Kuwole de abambalo lam ne tu a se we chiga kamto. Abam nigi we tangondem dolo na wede jongi abamto. Ye aki awodu dua di Yesu Krista. Ana me de do kuntutu we maki osinla okum abicharani. Neni ona tingi unisi oke teto. Ye koye mani mo kupa abam. Siko brewe ayi onyem. Kuterbiye fobana. We sinla okum na wode bicharani to. Kude yiga kuting chenga sikopa de lorwe de lamu woba de ne wolar tulmama we na bongisi opa de bam to. Ko wota ni de bam siko vu kuyi manga kam we na wo foge ojongi de bam balumama na yi onyemto. Kumama wo pasi we ne zula de ozani kemunukum. Paul na lori we opa batetu. Wene tini ozeni abam kuntutu. Amuki ole abam wani manga mama. Amu nigi abam tani we atowi ditero Yesu di awo dudua. Ye akweri ajigi we nona bam mama sonu. Kuterbiye fuwa barodo. Kuntun wani mu ayeni aki wele. Ye akweri aluro apa abam fuwa barpe. Banga we ma ye diteru Yesu Krista yutu ye oye debam ko wolo na jigi pareto. O ma yeni o lori o se opa osinla okum zeni abam. Se ata jigi bobon dera. Ye a zuwa puri se awani alori o chiga kamama fuwa nanga. We wopa abichara puri se awani alori ona
kurui abam si ata jigi tina oteni teto si adari alori owlaro tim na tini ti beng yete bajigi donte ye otingi onisi o kwe ti opa balo na ye onyemto fuano we wo pasi alori odamdim na dagi de galite ye omadi ozeni de bambalo mama na se oto odamforo kum kontobire ona wai o tungi tuntunke munu te to kuterbie finle ode mede obui Yesu Krista ton wonemo ye odare omadi ozango pa ojeni ojazum seni tilawni kuterbie finle rodwa konto mo Yesu Krista lam ti wonu tolo mama na jigdam ne bina bangane to kunayi de dera mama de pare mama odam dim de ti mama kunayi zim wonu tim dam mo na juwa wonu tolo na lagete bato Yesu de won kolo mama na jige yere kopane bina to kutelbie finlebele wema kwe wonu mama oki Yesu Krista dam kruni ye odari otingo se otai yutu okokum bangane se ota ti wonu mama opaba Yesu kokum konto namnyi de oyirayam ye kopa se onwea jigukuri Yesu tete de mapa se wonu mama na wu je mama ne to jigukuri popara bele bitarburo doa abam dem ye balona viwe ni ye atotusim chongane tum mo kuma pase angwya traweteni bitarbiye bele ade ma to chwe solo na ye lo banga wo yorotim nyimto ye adare ato sitana pewol na tiwe yutelam pol kichirsimto wonto ma ye sitana dlo lam na toy balona vi we nito bitarbiya bato deba mama dem to nona bam kuntu chwesimu yede ko wozona yalo defra na zorito de ma yene de towe wozona kem ne de bubunga de yira na lawe tetumu debam na mangde yi teto mo brewe we banzonga kum ya jigisi ko ba de bambanga ne nene nona mama de na yiteto bana ko dare we nam tini ojige nona ngonga siko gale o ma sey de bam de benu yi kontongwani mo ope de bam onga dunga kam de na medi Yesu Krista tongwani we na zeni de bam kontoto ko yima kalo didem na to tusim chonga yide bajige nwia oteni tumo we na me ozani demu ojung abam oyare bardo dena medi Yesu Krista to we ma padi towe dido dibi dina onga dunga kam ye odare ozengi dibam sedito di Yesu dina jangaje telawni barpe we na ke dibam lan yirani Yesu ngwane kontoto yese kota bre nona manga de manga se kota vewu wi ozane dem tini dibang nana we zane dem mu ome ojung abam ana jige wode doadi Yesu tungwane ona mede oche abam zeramu nugo yi kodai abam kikia ngwane si no yi wane oki tira we yigani fuga waye debam kerumu dina me di Yesu Kristato oma fogo debam de onga dunga kam sidita towe kem laru chunga kalo ona man oting opa debam sidi dato fugar dua abam nam jigisi aguli adem na yite yiwe tawo
jong abam to bawolwe abam ju tina woni ay dige tina mo yi balo na bre battewe ba yi we nona yi ba goni be pena to mo yale abam di ana yiri pena gonim to bantu na goni ba yira tetu nam togi na bina kikiyamo fuabele kanto manga kam ni aban di Yesu Krista dem yiri deje kunayi Israel di tina balwe na ni babangane to adem tre bawone abam yiga tatoge katrade we ni sem yalo ona me ogoni nidi onona bamto ana jige anwya lo bangani tetu we tra ateni yi abajige tina de kolokolo fuabato kodare abam lam tu amedi Yesu Krista wonto tone jana bam ngani ma pasi aba ayi wete yi aya mange ayi balona babola de dotumo fuabana Yesu Krista mo yi bicher zurutu yi opasi yoni we de ban langane di ona pe ju tina bam diduge tina bam babaji bodrito oma sare siseni dlo na pweba yiba chuli daneto fuabenu ona sesi bago oyira tomo pesi ju tina nikana yam jikafe di ana bre chulut lo mamato kontomo ofo ju tina bam diduge tina bam oki dani si bamama ji we ko dodwa de bana me dido tetungwani fuabardo bamama lam na yi ko dodwa kontoto oma foba do we dani de ona tigi dagara kam bangani tungwani otune dem ngwani mo opesi bada bachuli dani fuabarpe Yesu Krista na tuto oma padolore we tangwam dem we deba mama fowe de dani do konaye abam duge tina balo dem na babola de doto na debam ju tina balo na mang de bola de doto fuanana Yesu Krista ngwane mo debam mama jigi chonga sidita vewete wesen la kum na ye de doa ye ko de mama teni tungwani fuga nogo abam balo na ye duge tina to dai vera ni nani balo yiga na tra we nona bam wonito abam lam ye bodrimo de we nona bam yi atoge aye osongo kumbia finle atoge aye we kowokum nonamu yi kowokum konto nye di otete songokum Yesu Krista tontona bam di balona toli okora to muchi songokum kuri yi kumama zege wonto ngwane wonto me kandwe dlo na pai diga kam ziga lanato finlere doa oma pasi songokum lo mama to dani lanirani yi opa kupule de siko tayi diteruum nyim onona bam na uta zulodato finlebele abam tete de toge de we nona bam mama awoli okogo kum woni anami di Yesu tungwani kontomo anyede we songo kolo ona ura alwa yi olan wo toge osin la kum wani ota zore ko woni to popora bato ku terbudu do kontungwani mu amu Paul yeni alorwe apa abam amuna tungi Yesu Krista tunga apa abam dugeti nato la mo pese baki ni pine digani abam wota ye amnini de we na pese atungi apa abam ozane demwani to
bato abam nam nigwe wemu puri amzua se alori ochiga kalu dem na segi owunito amu mangi apoponi chiga kam konto tani finfin bana abam nam nagage amu na poponi kolo to awo lori amu bubunga nazo Yesu Krista chiga kam teto benu fanfanga to wewo pesi nebina lori ochiga kam konto olam me osla okum mo opuri Yesu tuntuna bam zua de balo na tori okora to zua se ba lorika barodo we chiga kam konto tori otangun dem wani mo ye kabre widuge tina balo na mi di Yesu Krista to wo tori bejon wolaro tolo we na bongi si opa otiti ju tina bamto banami di Yesu Krista to badi wetete kokum nonamo ye ba lamu jongi kolo we na tingi unise opa onona bamto barpe we tori ozane dem wani mu ozenini de odanforo kom se atatun otangun dem tuntunga ona peni to nana amo nam moye wolona tini amuri we nona bam mama woni ye we da ta pani tuntun wondem konto se atave duge tinate abreba otan wondem se ba lore Yesu Krista wolaro na tini ti bangte ye no baneti tim to no amo ma jege se apa nebina mo lori we chiga kam jaja de we na pese ka tori chwe soloto ko zege bobuani chiga kam kontomanga kasegi we wolo na yi wonmama kero to wonemo fuga oma seika se koba kuyi zemanga kam se olam tori Yesu ko kumwani opase de dera balo mama na jigi dam we banga jesim ne to lori oswayam na dage irate to fuaru dua o ma towi obobuan yalo ona mangi ojafa fanga bobuani to yi olam pa se yasini yake de ter Yesu Krista wani fuebele de na me de Yesu Krista to o ma pa de jigi bare opa debam chenga se de ta ve we te ye de ba korifuni de na ke de wori dua de doto wani fuabato abam nam ye pa se abubunga chowe de amuna yari te abam wani to se ko ye abam yu zangnim wani mo Yesu sonukum na yite to fuabana konton wani mo amu yeni akuni dona di kowe yigeni aki ole fobenu kunaye we tilao ni na logo bangani barumama nona na jigiba babwe we bakuwa to kuri nongi we na ye debam ko tunwani mo fobardo we zani dem na tini de banto amu yeni aluro omu se opa abichara nedam osila okumwani fuabarpe si Yesu Krista ta tigi abubungani de anaki awuru duadi do tunwani amuta loromu se opa ata jigi sonu kolo na opa se ane tini se kwari tiga neto fuanana se awani atowe de we nona bamama alori Yesu Krista sonukum na ma teto Yesu Krista sonukum na tini ku gali teto nyede on na tini ku yala yiku dara ko dare ko ye banga yiku lunadi de tomo fuano osonukum ma dwe se nebina lori kuna yiteto yi we nam wo pese abam mulorko se we nwia kam lamsu abichara la mama file panase dizuli we wolo na we won mama okito
di ona yeni ozeni di bam di odandim si ko de kolo de bubunga na lage yedi luroto filerudwa we mangsi ota ne zula onon ko kumama tini di Yesu Krista tini mama sikuta vewu amen. Yesu Krista nona bam na ye kode dua titu popara bana beter buru dua amona opine digani diteru wum ngwane to akori abam si ata to chelao sikumang de wena bung abam si ata to titu bele kumang si abam ta goni atetemu si ata negdani manga mama si adare ata jige bampino ye aweli dani disono bato sinina ayya si ata jige bubong de dri ne wesen la kum na pe abam ye a fodane de bechari zuru tetu bana Yesu nona bam ye kode duamu ye wesen la kum de dua ne we na bongi abam si ata togo ye ajigi tinem bodri de do tetu benu de bam mama jigi teru de duamu ye de na sio de wo de dua tetu de ye bodrimu de na John Sam tetu de ye bodrimu bardo waye de duamu ye oye de bam mama ko wonto maye de bam mama yutu yi owo de bam mama teni yi okore omi de bam mama barpe wenam towe ozane dem ngwanemu ozeni de bam mama de duara dua se commande Yesu Krista na lasi opore opera yam opa de bam titu nana kuna popuni we tono kum ne we ona dini we yutumo okale odnabam ona wanbato ojavo oma dare opore opera yam opa ononabam nugo na popuno we odini we yuto kukromo be kobre we oya mange otu tiga banga yi oyi kakuri fuga wolo na tu tiga banga kontoto da tamu dini weyu oke wetela wenutim mama yiga se owani opa wenutlu mama na urato ta jigi kuri fuwer dua ko ye wonto tetinamu woli nona de opera yam se babadara ta ye otontona se badara de ta toli we kora kam se badara de ta wai babrewe tangwamdim se badara ta ni onona bangane yi babreba ochika kam fuebele Yesu Krista nam wole onona bam kontudon se ba wane ba na damu se bata tung bezeni dani se kopa okokum mama foko ki dani lanirani fugabato kontungwane deba mama lan wo bade tayi bodri de na jige wo de doa duwe buum yidi ye ochika kam tito de bobunga la ma wotini ya bi lanirani si Yesu Krista ngwe kam ta si de buchara mama fuabana de bobunga da bata bona ne nani bubale bobunga na yitito de da ba pasi de bobunga tave yiga de kwaga de nona brem ni vio na fuli wenu ko yage yiga de kwaga tetu de da ba se de towe nona balona ke swa bagane bedona si betusuto fuga benu de nam wota bre wechiga kam mo yede jige de sono se kopa de tine de kwire yede medi Yesu Krista wolo na ye debam yututo fuga bardo
Yezu kokum ma nyedi oyiramu yi wontumu pai si oyira yam jesi mama tung ya weli dani ya nam yi teritermu yi ya mama kware dani ya tunga kontungwani wolo mama na Yezu kokum nono to na tung dolo Yezu na pioto ko pasi okokum mama towe de sono ngwani ko fo dani la yirani wenga dunga kam na o pasi de taiti to fo barpe amunam la akane abam diteru Yezu ngwani si ada yita towe cheslo dige tina na towe de babubung yoritim to fo nana bantu bobunga ye limu yi bangwea batoge wengwea kam na yi teto kukure ba olor wecha kamu bana jigi yi der tungwani fuga nugo bama bakor chavira yi batini baki wozona kikia do udiru kikia yalo mama babubunga nazo kalaga ngwane to ko jagale finle abam namna lor Yezu Krista chika kamto ko daisi ata toy kikia yantu don finler doa anani Yezu tane to basine babre abam o chika kam chiki finlebele bama bre abam si ayage angwedunga kam di kana pe ayitetu angwedunga kam kontrola kachoge abamu di kana gane abam si afra tazore wo yore tulo na bajigi kurito fin lebato abobunga mama namjigi siya pipiri yeji na doramu fin lebana si adare atowe wenga dunga kalo onaki opa abam to nwadunga kam konto nyede wetete nguyamu yikapa atowe chiga chunga du pongo chunga chiki fin lebenu konto ngwane pana de yage va fom sede dar de ta te chiga de bredani de mama na yi kodo duato ngwane fin lebardo aban wolo na jige banzongo di odon se oyepa kujiwu baloro oteni se odare olidi owone le layi we data ozo fin lebarpe ayepa sitana pe na langa ochowe abam fin le nana wolo na lage ngwene to da yita ngwana onam jigisi ota tungi opa otetemu de jawala si odare owani ozeni balo yinga na jigbato fin le nugo ayi pasi ani tani taji lani nam ta ngone na batare solo na o fowe nona ni banalage ti ye sedare sizeni ba la yirani finto ayi pasi wesen la kum wo chode anaki koloto kukure weto kungwane omake manam de abam siko brewe ayi onyimo se odedim ne yia se olam jon abam oti fintoro doa yana pusinga de banlum de wozon se adare ayare ne kantogo de toro kuwele de lulani kikia mama fintobeli ta negna dani se adare ata jigi dangwanga ta ma achena dani ne wena yare omache abam Yezu Krista ngwani teto diki kiyayam na jigisi yatayi po nyim teto po pora benu ku terburudo abam na mangi ayi webu sonoto se atalweni okikia bele tato na sonu chwenga ni Yezu Krista na jege de bam sonu teto wontu de ma se olere de bam yuni oti de welira wani oma kwe otiti oki wejingani se
oji kanim dulo na wu poli owuni neni unkulu lem ne wimato bato ta jigna sunukum konto se ayipa wozona kikia yalumama na toka lagato tawu ateni na atapa ayisu wonu ayipa si wonu tim konto tani tawu awoni kumansi wetiti nona moyari kikia yantudon bana kunaye versa tani di wujweru dwima matani tinto mangi di abam se anam taki wele benu ta yena lanyira no we nono wolo mama na towe uzona kem na kala kikia na wolo na pe oyisu wonu kuntutu ba fori one kolokolo Yesu Krista de banga we teni ba pare dim manga ni non na pe oyisu wonu kobrewe opatin tumo zula yi odarwe barado nam yepana se nonon netwenga organi abam de tayoro kembalwaro tem kuntu domo larete pa se we bazan kom sini koba ko chowe balo na vi onito barpe kuntu wani jana atete de balo na ke kuntu donto nana abam dem ya yerwe pase awulimu woni abam namne tu amede de teru Yesu Krista to ko pese poni lamu ateni ta togna chenga se komande balo na yi poni dim nyimte no kuna yi kikia yalo mama na towi poni dim chenga to yantomo ye wolaro tolo mama na jigi chigato fuga ana ma towi chola kuntuto se akwani alori kolo na poliditere Yesu woto fuadudwa jana atite se aye towe uyoro tulona yilim dim nyemto se adare atpa nona lor jajawe wonu tim konto balana fuabele kukuri wonu tulo nona na yeni basagi bakito tini tijigi chavira se de ngoni titani fuabato anam na pese we poni dim bade broi wonu tim kontu mama kurjaja nona wolore tina sini teyi teto fuabana kukuri won kolo mama kuri na lore jaja to lamu wuponi yiga nimo konto moko popone we dontu zanweni se imbui tonwani si Yesu Krista nguya kamponi tawe imuteni fuabenu fogi achi atite de anatowi chwenga teto se ata jege bobondera yi kode ne neni balo na ulori wechiga kam to fobardo zimda yanto jege kembalwaro dide kontongwani we na pe abam chwenga si atun kolo se apakuja kurilanirani fobarpe yeta tawna jerim chwenga se akwani a lori kolo diteru Yesu na lagse ata kito fuanana yeta ye balo na nyosana besu bebugito se konto pakachare iranemo nampana se wesin la kumsu abichara la irani fuano tango na weseni le di Yesu ko kum lesim di we sin la kum na pe abam leslo to abredani ta le na seni le sim konto apa di teru Yesu Krista de awu mama finle se ata towe onwani aki di ko wele mama de on kolo mama onape abamto barade bakana na wuta nigdani teto finle rodwa ana kori Yesu Krista to se ata nigdani finle bele kana jise bata nige babana yi basebeni ni bana sedi teru Yesu teto finle bato kolongwani kambaro moye oyutu ni Yesu Krista de na yi okokum yutu teto okokum manyi de oyiramo ye bafono finle bana Yesu kokum nona bam
na se oni kuntoto kumansi kana de se babana ni mo wonu mama bangani filebenu kunam na yi kambana se ata soi akana ni Yesu Krista de na jigi okokum nona bam sonu yi ose oti olerbe yuni teto filebarodo onati bangwani kuntoto koye se okwe babichara dirmo se odari ofogba okiwe jingani otowe we butarism nwani mu omana ozarba filebarpe ofogi okweba kuntose okokum lam wo wani kuba kuzi oyigani dinu nonforo ko wota jigi lam yidigiro de chogim tra kuteni difinfinde kontoto onona bam wota jigi wupong oyigani yitusim tra finle nana kuna man ko yi kambana bajisi bata soi ba kanani neni banalagi batitira yam teto nonu wolo namne soi okani to birwe o soi otetemo file no kukuri non tra onave oyira kwem onam wuni oyira yam bangani yi udi oma konya koye bodrimu de Yesu Krista ne ni debam balonaye okokum to bangani finto dina towe de nyede oyira yam tunwani finto rodwa we tonukum nambre de banwe nonu ne dikani olam wo pori otiti okodi onute ni mo se odare omide okani wum ye bamama yirayam ji bodwe finto bele tani dem konto kuri dana se nloride amulam kwede ama ngon Yesu Krista de okokum tani mo finto bato kotai chigamo we abam kambaro mama jese otasoi okani ne onasoi otiti teto kani mama de jese ota kwari obarmo biya dibe tina na ota nigdani teto popara bardo bitar buru dwa kunam na yi biya ana se ditero Yesu to kumangsi ata se atina ni konto na mutowe chiga chunga bele tanzuli nkodi nu we niya yam mama woni dentoma ye delo onabobo si ogweni oni oweli do woni to bato onagweni oni owe tetumo ye mmo nazuli nko di nu wewo pasi ene yoni demo madere lo bangani bana kodare kona ye bia tina se ayeta tini achana abia bangani sikopa babanzang nanta kwani abia lanirane si apa balor ditero Yesu chiga kam ye apa badaka yutina dobaka bena otanige dani tetu benu kona ye balona ye kabeto si ata atun ato ayutina bubunga ta korba ye atun dija wala ni nene ana wutun apa ditero Yesu tetu bardo kunam dai banazige beni abam manga kalo to iranemo awuta tunkunto si ajon zula beteni ta tunade awu mama si ata toge we bubunga na la tetu ne nene ayi Yesu Krista tete kabe muti barpe ta tunadu poloyi apasi kotayi diteru wum ngwani yikodai nabina yirani ngwani nana kukuri aye we nonu mama wona nyori diterum tene de kem laro tlo mama ona kito kona ye kaba muna nono de nogo kodare kona ye yutina balonati kabeto se abam de take akabe lan yirani
kuntudong si ayita fogba kulongwani ayewe ajige atiruwum tilawni yewonto mo ti abam de akabesim de wonto nam to chiga de ona ki nona mama teto ye obakuri badani wena uzeni debam sidita zigde bari teto fuga amuna lage atakulo akweli tumo ye si ata jige bari de ana mide diteru yezu teto panasi odan foro kum tawo abam teni lanirani fora dua kwanina ajon we zenim dim mama si awane afoge achi atete ni ana lage amajara teto sisitana peswa kikia mama yewani abam fuebele jarayam konto nam dai debam didi dona nebina jara dinam je sede kwana dekede jarayam de dane chichirisulun mama na jige dam weyu jesim neto bantume ye sitana pe jinga de dera yeba jige dam ba bese balone yeri we lo bangane to fuabato konton wani jongna we zenem dim ama fowe achi atete si awane azgede bare ma kalo mama sitana pe na oba si ochingi abamto ye konto mama neti atawota azga kam jeni fuabana nam fona azge de bare si ata jige wechiga kam ne ana voy agwaro ditenkla teto si adare ata towe cholao we yigani siko wane kochi abam de wolano nene ana kwe tankolo ama kweli anyona jera woni teto fuebenu ata acho atetene nene ana zona trial na weli evengato si awane avu je mama abre nona tangom dlo na pai badewe fogdani to fuabardo kuwelida ta jigna wode dwadowe sikuta nyede natana kalo ana ze ajini si ama chi atitede ulanu tuwum china yamto ochidera yam konto jigi minimu si ya ze abam ye awo wane apasi yamamati fuabarpe we na jong abam ngya teto si apa kota nyede jara yu gongomu apuga yuni mana we kwara kam awali atati si kanto nyede sizo klo we sin la kum na ki abam jingane tumo fuanana ana zige de bare kontoto si ata warwe ye alori zenim oteni ana warwe manga mamato si apa kota ye osin la kum damwani ta jigna atete si avo awu lan yirani ye alorwe apa onona ba mama fuanugo ta lor na we apa amode si anane chunga si atatani si opani oni tane dlo anawo ngone to si adare anabare abre nona otangom dem pasibalore ochiga kalo yene segito finle koyi tangondem kontongwanemo waiting ni si aleri yezu yuni ata bre nona balam kini pina digani ana brede tungwane nam ta lori na we si ozenini si ata wai angone de bare ne kuna mang si ata keteto finler doa amnam lage si abam lore amunini de ana ura akekoloto kotongwane alage atong dinubu sono
tichika si oba abam te si ofo ota amutani mama de abam wontotun opa diteru Yesu de jawala fin lebele amula si opa abam lore kolona ura koke debam to sikopa abuchara peni tigani fin lebato dikowe diteru Yesu Krista opa dinubia ba mama Yezura sibata jigi de sono de woredwa fin lebana kuna ye balona jigi diteru Yesu Krista sono ye kuba fo kutito wezane dem tawo ba mama teni lenigatu no Ephesians so para bardo boterbia fuga ko jabu fuga nanam de ban kana ne wedi kan nam la leni dekra Aparse jaragaro hallelujah Aparse jaragaro hallelujah Vamos a cantar emocionar Vamos a cantar emocionar Vamos a echar nada y hueco Vamos a echar nada y motina Aleluya Vamos a cantar emocionar Vamos a cantar emocionar Vamos a echar nada y motina Vamos a echar nada y motina Aleluya Vamos con nada wale mona Vamos con nada wale mona Vamos tankal conta chua volante Vamos tankal conta chua volante Aleluya Vamos con nada wale mona Vamos con nada wale mona Vamos tankal conta chua volante Vamos tankal conta chua volante Aleluya Vamos we warayanta emotendega Vamos we warayanta emotendega Vamos natana kanata chua chinaya Vamos natana kanata chua chinaya Aleluya Vamos we warayanta emotendega Vamos we warayanta emotendega Vamos natana kanata chua chinaya Vamos natana kanata chua chinaya Aleluya Vamos natraya nada wale movenga Vamos natraya nada wale movenga Vamos sizako nada iwe korka Vamos sizako nada iwe korka Setana tu sogane mose manzo Setana tu sogane mose manzo Hallelujah Vamos natraya nada wale movenga Vamos natraya nada wale movenga Vamos sizako nada iwe korka Vamos sizako nada iwe korka Setana tu sogane mose manzo Setana tu sogane mose manzo Hallelujah Setana tu sogane mose manzo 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 Hallelujah